Fy enw I yw Will Russell Owen, a dwi'n byw yn Groeslon, a dwi wrth fy modd yn ymlacio yn yr ardd. Da ni byw mas blwyddyn hanner fethach. Ni bod ychwilio am rwla efo'r ar fwy. Y gen i ryw bedair iar yn y tu arall felly, a dyn ffansi'r chdi bach mwy, a carw ryd gwahanol ar ydw felly. Mae gen i Warren, Black Rock, Late Sussex, Maran, Gweidlegon. Mae'r gath I cael sawl chairs gen I eir, a dyn maen nhw'n dall I gilydd yn iawn, maen nhw ffrindiau bawr, maen nhw'n broblem fydd y gwbl efo nhw. Wrth modd ista'r ar a watchad nhw, a dyn ni'n carw 5-6 a wyau bob diwrnod felly. Fe mae'n bita wyau'n hun, ond jyst rhannu nhw felly. Roeddwn i'n blant, roeddwn i'n had rhyw batch yn yr ar lle dwi'n unan cael rhyw batch bach. Wedyn rhywun i'n tŷ yn un, eglirys i'r ar y fan o, dechrau plannu bydda, dechrau gwylio rhaglenni ar y bydda felly. Dyn oedd y diddordeb y fwy felly, a dyn eisiau tyfu rhyw bethau gwahanol. So dyna pam oedd polytunnel ar y list beth o'n eisiau felly. Fe gen i tomatos a cucumbers a cape gooseberries, bac choi a tatws yn fuan yn y tymor yna fo. Ffar a bethau felly, dyn sefyd nhw allan wedyn pan mae'n ganol tymor felly. Ar hyn o bryd mae gen i nhw nionod, garlleg, tatws, presych, a wedyn mae gen i ffa a corset, felly'n barod yn mynd i mewn, lle de. Oedd e'n triol treulio yna fedra yn yr ar, ond y ddiweddar yma mae wedi bod mor brysur y gwaith a bethau felly. Dwi'n wedi cael llawer o gyfla, so mae'n gobeithio fe drai treulio chdi bach mwy fel dyn mynd i mewn i'r ha, wan. Sgyn i'n lot fawr o ddiddordeb mewn bloda, ond fe licio nhw, lle. Fe si weld y lle yn dechrau, o'n i'n gwybod yn syth, dwi eisiau'r eir yn y gornol yna, dwi eisiau'r polytunnel y fama. Ac angen cwt sydd help, dwi'n byth digon o le yn byd nag oes. Gynni, fel cwt tools, yma mae bob dyn eisiau cwt tools, felly yn y canol gynnu ni lolfa sy'n braf gyda nos yr ha i staf yno, lle ar drysau'n gorad mae'n fynd I gedig. Dyna ni gwt I lawr yma, mae'n ddrws ar os o Dwi'n gynnu'n lleroed o mi roi si fanna, ond mae wedi bod yn digbyn o sport fyddi gwir, a pobl dod yma drwy'n mynd drwyddo fydda felly. Dwi'n arfer ni'n unlla, na di.